Mi río grande, o más conocido aquí en Laredo, Texas, como el río Bravo. Hola, mi nombre es David Delgado. Te cuento que el río que he conocido desde hace 50 años me ha sustentado mi sed. Sí, este río no únicamente me ha dado agua para beber, sino para muchas cosas más. ¡Wow! 50 años desde entonces debería de haber hecho algo para avisar a mi generación que el agua se está agotando. Ya no me queda mucho tiempo aquí para vivir. He vivido mi vida y me doy cuenta de una cosa. La fuente de vida se está agotando. Durante estos 40 años, varias fuerzas siguen afectando gravemente nuestros recursos naturales, especialmente nuestro río. Muchas de estas son principalmente el resultado de acciones humanas e incluso el cambio, el ecosistema y el paisaje, la sedimentación y contaminación y sobre muchas otras cosas, sobre extracción de demasiada agua. Bueno, 50 años ya han pasado y no he hecho nada. A veces lloro porque de niño era mi nadadero. ¿Cómo quisiera ir a nadar en el río? Bueno, las ranas de niño me encantaba verlas brincar y ya no las veo. Más las llevaba a la casa en la mano y ya no las veo más. Vivíamos a 2 cuadras del río y este lugar, yo le decía a mi mamá, ¿cómo quisiera ir, mamá, a brincar, a nadar, a buscar las ranas? Y ya no lo veo. Bueno, ya ha pasado mucho tiempo y no veo las ranas. No veo a nadie nadar. Mi río, ¿a dónde te fuiste? Solamente te digo, sígueme para ver qué vamos a hacer. Ayúdanos a proteger el río grande. Saludos y bendiciones. David Delgado. A través de los siglos, tu caudal ha serpenteado lo que ahora son 2 naciones, México y Estados Unidos, preciosos países que comparten tu rico fluir. También te han nombrado en México como el famoso Río Bravo, donde has bañado con tus aguas los sembradíos de Chihuahua, Coahuila, Nuevo León y Tamaulipas, nuestros vecinos del sur, trayéndole riqueza, abundancia y belleza sin par. Estados Unidos, te agradece la prosperidad que has traído, tu querido Río Grande, desde el estado de Colorado, pasando por Nuevo México y por último, bordeando el sur de Texas, con un gran torrente de cuán glorioso y caudaloso río, para desembocar al fin tus aguas en el Golfo de México. Has traído prosperidad y vida en el pasado, pero hoy tus aguas ya no son tan imponentes como antaño. Tu profundidad ha bajado y hay lugares donde caminando para cruzarte se puede. Te has convertido en un vertedero de desechos químicos que contaminan la fauna, la flora, la vida silvestre y la vida en tus aguas. Y algo debemos hacer. La basura se acumula desde diferentes poblaciones vertida en tu caminar y destruyendo lo que tus aguas y tu poder solían alimentar. Muchas vidas han perecido en tu gran caudal. Al cruzarte para tratar de alcanzar una mejor vida en este gran país que has nutrido con tu imponente fluir. Río Grande, perdónanos por lo que hemos hecho contigo. Que desde hoy nazca en nosotros el compromiso de amarte, cuidarte, limpiarte y de recobrar tu gran belleza y poder. Armando Vera, hago un compromiso contigo de cuidarte y hacer lo mejor para ti. Gracias, Río Grande. Te amamos.